Venga, que empezamos. Metal Gear 2. Metal Gear Solid 2, perdón. Snake. Yo estoy no sé, además. Pues ánimo, Snake, tío. do you remember the sinking of that tanker 2 years ago? Snake, do you remember course. Of course. Blow a hole in an oil tanker full of crude barely 20 miles off the shore of Manhattan. Your classic nightmare. It didn't take long for the government to put an oil fence around the whole mess. And then that massive offshore cleanup facility went up inside. Ya lo veis, ¿eh? Dicen que el Big Shell es algo para arreglar la fuga de petróleo que hubo por el barco de tanker. Solo era una fuga de petróleo. Por terroristas, bla bla. Approximately 6 hours ago, the Big Shell was seized by an armed group. Do we have an ID? Former members of the Navy SEAL Special Anti-Terrorist Training Squad Dead Cell. Russian private army members may also be involved. It's a highly trained group and they have the Big Shell under complete control. Amigos, personaje favorito de Dead Cell. Por favor, dejadlo aquí en los comentarios. Ahora mismito. Está Fatman, está Fortune, está Bump. Gente, estoy olvidando de gente. What are their demands? $30 billion. $30 billion? What makes them think they can get that much? There was a government-sponsored tour going on at the Big Shell that day. Hostages, huh? A VIP from one of the major conservation groups, and one from our own government. The most important person in a sense. The most important person? James Johnson. Oh my god. The Unless the president? demands are met, the terrorists intend to blow the Big Shell out of the water. And the crude will ignite, turning the Manhattan Harbor into an inferno. That's not the worst-case scenario. If the chlorides being used to decontaminate the seawater go up with the oil, toxins containing catastrophic levels of dioxins will be released. In other words, the bay's ecosystem will be wiped out, and the sea will turn into a toxic soup for centuries, Ooh, a toxic becoming soup. the worst environmental disaster in history. You have 2 mission objectives. 1, infiltrate the offshore decontamination facility Big Shell and safeguard the president and other hostages. And 2, disarm the terrorists by any means necessary. Vaya. Dos objetivos. Gamer, un saludo, gracias por tu nuevo follow. Bienvenido. Espero que te guste este canal. Is this a joint effort? No. Foxhound remains a covert body. Don't alert them to your presence. That is an order. That is an order. An order. Frit. This is Snake. I'm now inside strut A of Qué Shell asco, 1. Dice Snake. Es que solo por decir esto ya. We're in luck. Looks like there are no sentries posted here. What's the visibility? The lights on the plant struts are functioning. I won't have to use the IR goggles. Any problems? There was a brand new hole cut through the oil fence. There's someone else besides me that wanted to get in badly. That's not possible. What about SEAL Team 10? They landed on the roof of the Big Shell as planned. And by the way, Snake, we're changing your code name for all following communication. What's wrong with Snake? Just a precaution. You are now designated Raiden. Raiden. All right, Raiden. You've already covered infiltration and VR training. I've completed 300 missions in VR. I feel like some kind of legendary mercenary. Vaya. Okay, we'll skip that part. Make sure nobody sees you. If you need to, contact me by codec. The frequency is 140.85. When you want to use the codec, push the select button. Gracias. When we need to reach you, contact you, the codec will beep. When you hear that noise, press the select button. The codec's receiver directly stimulates the small bones of your ear. No one but you will be able to hear it. All right.
I'll contact you if anything changes. Venga, go, por favor. First, make your way to the upper section of the big shell. How do I get up to the next level? There's an elevator at the far end of that area. Use that. Sounds good. Your new sneaking suit uses electrofiber technology, a byproduct of fiber optics research. Esos labios. The texture isn't far removed from rubber, but the material protects against a wide range of toxic substances. The suit itself has a wide array of built-in sensors. It is referred to as smart skin in military R&D. Data about damage to different regions of the body, including blood loss, is exchanged between the suit and the intravenous nanomachines to create a feedback system. There's a lot of pressure on my torso. Relax. The suit applies varying pressure to major internal organs to maximize performance and safeguard their functions. They call this the skull suit in Foxhound. Skull suit seems appropriate somehow. Skull suit. ¿Esto lo llaman los skulls? What? The hatch with a circular handle will open into the elevator area. Locate the hatch first. Copy that. Moving on to main mission objectives. Venga. Bueno, chicos, nos presentamos, somos Don Algón, ¿vale? Aquí lo tenemos. Hombre, mis amigas. Sabroso, ¿eh? Sí. Pues hay unas cuantas, vamos a bañarnos en ellas. Vale. No sé de qué coño estáis hablando. ¿Cómo puede ser que en un día me haya olvidado? Esto es el logo de Kojima ahora, tío. A ver, nivel normal. ¿Dónde tendremos la M9? ¿Dónde tendremos todo? Aquí tenemos un rationcito. Creo que por aquí también se podía pasar. No, por aquí no. Vale. La cam, ¿qué pasó? Vale, gracias. Oye, pero este es un clásico, ¿no? Es como... Os debería gustar que la cam haga estas cosas. Es un clásico del canal. Es como... no sé. Que el Yurps manquea en el Fall Guys. Típico. Que el Yurps deja la cámara mal puesta. Típico. Debería poner un botón en el streaming que permitiera que vosotros lo cambiarais. Sería genial. Así me olvido y no... O sea, aunque me troleara la gente, saldría mejor, ¿sabes? Venga. Vale, ¿la M9 estaba aquí a la derecha justo? No. Sé que aquí en algún nivel hay la M9. Estoy bastante convencido. Venga. Abre la puerta, que tus ojos me cuentan que te han visto llorar. Oh, oh, no vemos una mierda. Colonel, I've sighted an Coronel. enemy sentry. ¡Coronel! AN-94 and a Makarov. AN-94 en no sé qué Call of Duty iba muy bien. Is Russian made. Must be a Gerlukovich man. Gerlukovich? A Russian private army that was in line to work with the Shadow Moses takeover group 4 years ago. What's their stake in this one? They must have made a deal, an arrangement with the terrorists. They become a band of mercenaries, an army without a country. Vale, y nos dejan así, en plan, pues dicho esto, te vas, ¿no? Bueno. Habréis visto ya que esto es exactamente lo mismo que Metal Gear 1. Espero que os hayáis fijado ya. Llegamos por el mar, tenemos el objetivo de rescatar a personas y parar a los malos. ¡Oh, mamá! What? Colonel. No me acordaba que este era Snake, no sé por qué pensaba que sería un vamp, ¿sabes? Colonel, there's definitely another intruder in here besides me. Colonel. That's not a possibility. Colonel. Not a team. Looks like a solo job. One man. We One may not know who he is, but he managed to take care of every sentry in the area. They're all out cold. Whoever he is, he's got some skills. We need to get an ID. But for now, you can take advantage of the situation and get to work.
There's a terminal in front of the elevator. A node. Did you say nerd? Not nerd. Node. What the fuck, en serio, Use que the node cutre, ¿no? to gain access to the Big Shell's facilities network. ¿Eres tonto, Raiden? Pull up the map ¿De of verdad the eres tonto? structure. ¿Te gusta ser That'll tonto? let you activate the Soliton radar. The Soliton radar? ¿Quién tiene mejor culo? Rayback, ¿sueles hacer encuesta? That radar came ¿Hago in yo? useful during VR training. ¿Quién tiene mejor culo, A Raiden o radar Snake? system Vamos a hacer... uses ¿Y biological por qué? magnetic Necesito fields as vuestro porqué input. en el chat. These Inventaos estimated cualquier enemy cosa. positions are projected onto a Qué map grande eres, Raybacks. according to reference points collected via GPS signals and field personnel reports. We need to get to the map through the Big Shell's node to put this data processing to practical use. The node unit is about 3 feet high. Should be colored blue. Each area has at least one. How do I gain access? Just push the action button in front of the node. The nanomachines in your body will take care of the security clearance and allow you access to the node. Complete the procedure before those sentries gain consciousness. If they spot you, you won't be able to gain access for a while. Stay on Como guard. rarito, ¿no? En este juego que decidieron decir, pues para cada zona del mapa tienes que ir a una cosa para descubrir cuál es la forma del mapa. O sea, descubrir el mapa en sí, vaya. Venga. Polígonos HDs en un remake. Pues sí, ya llegaremos. Nombre, ¿cómo nos llamamos, locos? ¿Cómo nos llamamos? Il Yurpo. Il Yurpo. Il Yurpazzo o il Yurpo? Il Yurpazzo. Il Yurpazzo. No sé, tío, voy a poner... No. ¿Puedo hacerlo súper largo? Mierda, no. Il Yurpo... A ver, decís Yurpazzo. Vale, pues Yurpazzo. No, lo voy a dejar en Yurpazzo. Ya está. Os lo perdéis. Vale. Go. Birthday. Venga, os sabéis mi cumple, ¿no? ¿Esto es el mes? Esto es el mes. Venga, cumplecito. Y no me deja poner el año. Gracias. Spine. Uy, ¿de qué año soy? Nadie lo sabe esto. Vale, y ahora tenemos aquí todo puesto. Full screen, tu abuela. Vale, back to title screen. ¡No! Vale. Oh, señores, se van a despertar. Good work, Raiden. Good The radar work, should be right. functioning now. Remember your VR training sessions. The tool is exactly the same one. It maps the terrain as well as the position of enemy personnel. The bright dot in the middle is you, Raiden. The red dots are your enemies, and the blue cone shape Ya no me represents acuerdo their de field jugar. of vision. No os voy a mentir, ¿eh? Your radar isn't affected by the weather, but if you're discovered by an enemy, you won't be able to use it. It gets jammed easily, I'm afraid. It's all made from currently existing technology. You won't be able to use it in an area with strong harmonic resonance. Cuéntanos. ¡Ah, no! Me han engañado. Digo, es verdad, voy a saltármelo, os voy a hacer caso. Porque me está explicando cómo se juega, no quiero saberlo. Venga, aparece Rose. Raiden, the Rose. enemy sentry is regaining Y ahora consciousness. es que Be cállate ya. careful, Jack. Ah, Find hola somewhere to Rose. hide until the Rose, elevator no, qué mierda de arrives. nombre es este, You no sé cómo must se llama. stay out of sight. ¿Tú y este presidente? Uy, espérate. Uy. I'm under attack. Uy, casi. Que te pueden ver aquí, ¿eh? Hijo de puta.
Bueno, más mal. Bueno, primera alerta, por favor. Se ha hecho pipi. Y este bien. Ah, ¿este también? ¿Ya? Hincha pelota, es espectacular. ¿Se ha despertado? No, no, no. What was that sound? What was that sound? ¿Ya? Ah, vale, vale. Que le he pulsado mal. Venga, vamos a picar aquí el interfono. Ah, que está aquí ya. Pues nos vamos. Oh, ha salido quien tiene mejor culo. Ya he votado yo. The Yo ya he votado. terrorists call themselves Sons of Liberty. Sons of Liberty? Sons of The Liberty? Solid Snake. ¿Nani? The hero of Shadow Moses? So that's why you changed my code name. Right, but he can't be the Solid Snake. He died 2 years ago on that tanker after he blew it sky high. Could he have survived? Not a chance. Not a chance. Trit, trit. Están hablando, pero ahora tiene que hacer así para poder hablar, ¿eh? Bueno, nos han presentado a el amigo Raiden por primera vez en la vida. I'm on the roof. There are no sentries, but it would only take one to spot me in this light. You never had daylight VR training after all. Stay extra sharp until you can find a node to log in from. What about the commandos? SEAL Team 10 has landed on struts B and C. And the president? Seems he was spotted on strut B. Strut B? ¿Strat B? ¿Da Vinci? ¡Hostia, Raiden es el Da Vinci! Comprised of shells 1 and 2. Raiden es el Da Each unit Vinci. consists of a central core and 6 Da Vinci? struts surrounding it. So the whole thing is shaped like two Ay, Dios, hexagons ¿dónde está connected Raiden? Voy a end on apuntarme esto. end. Exactly. And you're on the roof of strut A, shell 1 at the moment. ¿Da Vinci? First, get to a node. Log into the network. Got it. Venga, señores. ¿Habéis usado alguna vez el bandaje? O sea, el bandage. Es que no lo he usado en mi vida. A ver, no tenemos nada. Aquí munición. Vale, venga, easter egg. ¡Oh! ¡Pum! Te resbalas, venga, hasta luego. ¿Quién ha ganado? ¿Quién ha ganado, señores? Solid Snake de viejo. Oh, mamá. Os gusta. Vale, ya entiendo vuestras prioridades, ¿eh? Lo entiendo. Por aquí no se puede pasar. Por aquí no se puede pasar. Sí, ¿hay bujero o no hay bujero? A ver, Raidencito, amor de mi vida. ¿Cómo lo ves si haces alguna cosa bien? Ya me está llamando la Rose. Ah, es aquí, sí, sí, sí. No se veía. Qué pesado, pero déjame jugar. Déjame jugar. Raiden, SEAL Team 10 is in. Do we really have no line of communication with the SEALs? They don't know a thing about us. You know we work in the dark, and this mission is no exception. Only a few people know about your presence here. There's no need for concern. This operation is under Pentagon's direct command, vale. and the Ahora me relajo. NSDD came from the Vice President and the Secretary of Defense. Your mission may be top secret, but it's gone through the usual channels. Voy a apuntarme que el coronel se llama Viejo Hinchapelotas. Coronel Viejo. Ya está, ya lo tenemos. Nada, seguimos. ¿Hasta qué hora jugarás hoy? Una horita más. ¿Llevamos media hora o una hora más? Bueno, señores, hemos conseguido entrar... Oh, claro, que no tenemos radar. Vale, vamos a bajar así. Ah,
si me vuelven a hacer aquí la cinemática, I'll ¿eh? leave the first floor to you, okay? Understood. Understood. Tío, de pequeño yo no detectaba que era acento ruso, ahora sí, me he hecho mayor. Desde aquí se ve perfectamente, ¿eh? Colonel, I've located the node, but it's under heavy surveillance. I can't get in any closer. Distract them. Try making some noise to draw their attention away. How? Flatten yourself against a wall and hit the punch button. Got it. Venga. Ahora sí. What was that just now? Venga, hasta luego. Oye, voy a dejar de tocar la cámara, ¿vale? Si os parece bien. Pensaba que se había calado el juego, tío. Oye, debería haber puesto cartas de Streamloots para jugar todo Metal Gear. Vale, racioncito. ¡Ah! ¡Ah! A ver, aquí arriba no está la M9 ni nada, ¿verdad? Así por la curiosity. No, ¿por qué te despiertas, puto? Uy, sending reinforcements, dice. Bueno, nos vamos. Espérate. Deberíamos ir por aquí. Si las cartas de Streamloots se pagan, eso sí.